"Ma min abdin ya'tasimu bi duna khalqi fatakiduhus samawati wal ardu illa ja'altu lahu makhraja." Ca'èpon bhâsa orèng torjâ, mon bâdâ manossa tang kabulâ, arèya berpegang teguh ka sèngko', apurung ka sèngko', nyandhâr ka sèngko', ngambuwâghi ka sèngko', ta' ngambuwâghi tang makhlok, kon sè èambuwâghi ghun engko', dhâbuna Allah. Fatakiduhus samawati wal ard. Maka orang itu kemudian diberondong, èkamoso, makhluk langngè' kabbhi, langngè' amoso, bhumè amoso, bân sèssèna amoso kabbhi. Illa ja'altu lahu makhraja. Bi' engko' pagghun èberri'na jhâlân kalowar orèng jârèya. Napa polè ghun èkamoso orèng sakampong? Salangngè'. "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Allah itu akan menguji kalian supaya menguji kalian di mana di antara kalian yang perbuatannya sangat bagus. Paling bagusnya kebaikan itu apa? Paling bagus kelakuan itu apa? Satu, akhlasuhu, yang paling ikhlas. Dua, wa aswabuhu, dan yang paling benar. Pakai ikhlas mon salah. Bhâjâng sobbhu ikhlas sè kobâ ètambâi du raka'at. Polana la marè mandi kowa. Ko' kèng ghi' ikhlas sè kowa. Ya batal, Pak. Sobbhu ètambâi du. Hitungan sholat itu soda qot'iyut. Qot'i, qot'i, qot'i. Qot'i ini kan pasti ta' nèng bâ-obâ. Jangan dirasionalkan itu. Itu niatnya ta'abbudi, bukan ta'akuli. Itu bersifat ibadah, bukan main diakal-akalkan. Kalau hanya mau diambil hikmahnya, silakan. Tapi mon èkal-akalaghi, ya obâ raka'at jârèya, Pak. Paènga' sè malang, malang dimma apa Blitar bilân, abhâjâng ngangghuy bahasa daerah rowa. Mellè hoso' èko mottowa. Allah Maha Besar. Paènga' apa jârèya? Kesakralannya hilang. Gitu kan?